Мари Элта ҫемье ансамблӗсен фестиваль-конкурсӗ иртнӗ. Унта Тутарстан, Пушкӑртстан, Удмурт, Мари республикисенчен тата Чӑваш Енрен пурӗ 35 ушкӑн хутшӑннӑ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн юрри-ташшипе, йӑли-йӗркипе камсем паллаштарнине Мари Эл телекомпани ӗҫтешсем пулӑшнипе хатӗрленӗ сюжетран пӗлӗр. Тутарсем, пушкӑртсем, чӑвашсем, ҫармӑссемпе удмуртсем пӗр вӑйӑ картинче ҫаврӑнчӗҫ. Юрри-ташши, ҫи-пуҫӗ, йӑли-йӗрки вӗсен расна пулин те тӗллевӗ пӗрре – тӑван халӑхӗн еткерне упраса ламран лама куҫарса пырасси. Ҫемье ансамблӗсен фестивальне Мари тӑрӑхӗнче ултӑ ҫул каялла пуҫарса янӑ. Малтан вӑл район, республика шайӗнче иртнӗ, кӑҫал вара ытти регионтан та ҫемьесене йыхравланӑ. Фестивале хутшӑнакансене тӑватӑ номинацире хакланӑ. Вӗсен наци апат-ҫимӗҫне хатӗрлеме, ал ӗҫ тума пӗлнине кӑтартмалла, ӑрусен ҫыхӑнӑвне палӑртакан сӑнӳкерчӗксен куравне йӗркелемелле пулнӑ. Тата, паллах, фольклор ушкӑнӗсен пултарулӑхне хакланӑ тӳресем. Пирӗн ентешсем Шупашкар районӗнчи «Кӑмӑл» ансамбль пур енӗпе те палӑрнӑ. Курма килнисене чӑваш апачӗпе сӑйланӑ. Сӗтел ҫине шӳрпе, шӑрттан, пӳремеч, сӑра, ҫӑмарта хӑпартни тата туслӑх кукли лартнӑ. Ку вӑл пирӗн ҫемье кукӑлӗ. Ӑна хатӗрлес йӑла мӑн асанне-кукамайранах юлнӑ, каласа парать ушкӑн ертӳҫи Дина Кудряшова. Ҫемье ансамблӗ 2011 ҫулта йӗркеленнӗ. Салам, Лиже, здравствуйте! Салам сире Чӑваш ҫӗршывӗнчен. Пирӗн ҫемье пуҫланни ӗнтӗ ҫичӗ ҫул. Пирӗн ҫемьере 24 ҫын. Чи пӗчӗкки пирӗн халь ҫичӗ уйӑхра. Миша вот виҫӗ ҫул тултарчӗ. Чи асли пирӗн 67 ҫулта. Сцена ҫине чун ыйтнипе тухаҫҫӗ Кудряшовсем. Дина Николаевнӑн, ун мӑшӑрӗн Валерий Юлиановичӑн йӑхӗнче юрӑ-ташӑ ӑстисем чылайӑн пулнӑ. Вӗсенчен куҫнӑ пултарулӑха халӗ ачисене, мӑнукӗсене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Кӑмӑл ансамбль республика тулашӗнче иртекен конкурссене пӗрре мар хутшӑннӑ. Хисеп хучӗсӗр пӗрре те таврӑнман. Хальхинче вӗсем тӗп парнене, гран-прие тивӗҫрӗҫ. Фольклор ушкӑнӗсем номинацире чи хӗрӳ тупӑшу пулнӑ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе 23 ансамбль паллаштарнӑ. Чӑвашсем вӑрҫа ӑсатнӑ чухнехи йӑла-йӗркене кӑтартнӑ. Турӑ сана усратӑр сире! Атте килӗнчен тухнӑ чухне Пирӗн ансамбле куракансем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑннӑ. Тӳресем вӗсен ӗҫне пысӑк хак панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене эпир те саламлатпӑр. Ҫынсене савӑнтарма яланах кӑмӑл пултӑр вӗсен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Людмила Васютина, Сергей Волков, Владимир Копылов.